מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף כ"ד עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע צען שורות דף כ"ג עמוד ב'. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. מיר רעדן דא ווייטער דעם נושא פון תרומת הדשן. ווי מיר ווייסן בעצם דא דא צוויי חלקים. ס'דא די חלק פון תרומת הדשן, די הרמה חלק, און ס'דא די חלק פון הוצאה, ארויסצונעמען. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. אין תורה שטייט, ולבש הכהן מדי בד ומכנסי בד ילבש על בשרו, והרים את הדשן אשר תאכל האש את העולה על המזבח, ושמו אצל המזבח. דער כהן אינדערפרי בקעות הגבר, גייט ארויף אויפן מזבח, און נעמט זיין שאוועל, און ער נעמט דארטן אראפ אש, גייט צוריק אראפ פונעם מזבח, גייט צו די מזרח זייט, לייגט עס אויפן ערד, און דארט ווערט עס איינגעשלינגען אין די ערד. דאס איז די מצוה פון הרמה, די מצוה פון תרומת הדשן וואס מען דארף טון יעדן טאג. די נעקסטע פסוק זאגט אונז, ופשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים, והוציא את הדשן אל מחוץ למחנה אל מקום טהור. די מזבח ווערט צו פול, דארטן איז דא פול מיט אש פון אלע קרבנות, דארף איך עס אויסליידיגן. איז דא א מצוה פון הוצאה, איך גיי עס ארויסנעמען. ווי די תורה זאגט אונז ופשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים, והוציא את הדשן אל מחוץ למחנה אל מקום טהור. האט מען געהאט א מחלוקת, אדער ערשט פארדעם האט מען געהאט שיטת ר' אליעזר, און קומען ר' אליעזר, האט ר' אליעזר מחדש געווען, זאלסטו וויסן, די עבודה, דאס קען ווערן געמאכט דורך א כהן א בעל מום. איך ווייס נארמאל אן עבודה קען נישט מאכן א כהן א בעל מום, אבער דאס איז א זאך וואס א כהן א בעל מום מעג יא טון. האט מען געהאט דא א מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט ריש לקיש, אויף וואס האט רבי אליעזר געזאגט זיין היתר? אויף וועלכע פאל האט ער געזאגט אז א כהן בעל מום מעג עס מאכן? איז דאס געזאגט געווארן נאר אויפן מצוה פון ארויסנעמען ווען די מזבח ווערט צו פול, די הוצאה ארויסנעמען דאס קען אויך מאכן א כהן בעל מום? אדער ניין אויכעט אויפן מצוה פון הרמה, יעדן טאג גיין מאכן תרומת הדשן, דאס קען אויך מאכן א כהן בעל מום? איז רבי יוחנן זאגט, די היתר פון רבי אליעזר, דאס איז נאר געזאגט געווארן פאר הוצאה, ארויסנעמען אינדערויסן, דאס קענסטו א כהן בעל מום מאכן, אבער הרמה גיין מאכן תרומת הדשן, אוודאי נישט, ס'איז א געהעריגע עבודה, דאס איז נישט א זאך וואס א כהן בעל מום קען מאכן. ריש לקיש האט געהאלטן ניין, זאלסטו וויסן הוצאה אוודאי קען א כהן בעל מום מאכן, אבער איך האלט, די חידוש פון ר' אליעזר, די היתר פון ר' אליעזר, איז געווען אפילו אויף גיין מאכן הרמה, אפילו צו גיין מאכן תרומת הדשן יעדן טאג, דאס איז אויך אן עבודה וואס א כהן בעל מום מעג מאכן. ווי די גמרא האט מסביר געווען, די מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט ריש לקיש איז געווען, די מצוה פון הרמה, און אויף דעם לאמיר זיך פארלייגן, איז דאס אן עבודה אדער ניין דאס איז נישט קיין עבודה? רבי יוחנן האט געזאגט אוודאי, ס'איז אן עבודה, מען דארף האבן די פיר קליידער אוודאי ס'איז א געהעריגע עבודה, און וויבאלד ס'איז א נארמאלע עבודה, קען נישט קומען א כהן בעל מום דאס מאכן. מה שאין כן ריש לקיש האט געזאגט ניין, דאס איז נישט קיין עבודה, ווי מ'האט שוין מסביר געווען אויפן פריערדיגן שיעור, וויבאלד ס'איז נישט קיין עבודה, אויב אזוי קענסטו נעמען א כהן בעל מום, ער קען דאס אויכעט מאכן. דאס הייסט די מחלוקת צווישן זיי ווער קען עס מאכן צו נישט איז basically איז תרומת הדשן אן עבודה אדער ניין ס'איז נישט קיין עבודה. רבי יוחנן זאגט אוודאי ס'איז אן עבודה, און ריש לקיש זאגט ניין דאס הייסט נישט קיין עבודה. און מיט דעם לאמיר יעצט אנהייבן די לעצטע צען שורות דף כ"ג עמוד ב'. זאגט די גמרא נימא כתנאי. לכאורה די מחלוקת וואס זיי האבן דא איז בעצם א מחלוקת תנאים. און ער זאגט אזוי, אין פסוק שטייט דאך על בשרו. דאס הייסט אזוי, מה תלמוד לומר ילבש? לאמיר קוקן דעם פסוק נאכאמאל, ולבש הכהן מדי בד, ומכנסי בד ילבש על בשרו. לכאורה דער פסוק דארף מען פארשטיין, ולבש הכהן דער כהן זאל גיין אנטוהן, מדי בד זיין העמד וואס איז געמאכט געווארן פון בד, ומכנסי בד די הויזן וואס איז געמאכט געווארן פון בד. און ווארפסט אריין נאכאמאל ילבש. איין מינוט, דו האסט מיר דאך אנגעהויבן דעם פסוק ולבש הכהן, וואס דארפסטו מיר אריינלייגן נאכאמאל ילבש גיי עס אנטוהן, יא איך ווייס איך דארף אנטוהן, און וואס איז דער צווייטער ילבש? ער זאגט אזוי, להביא מצנפת ואבנט להרמה דברי רבי יהודה. קומט רבי יהודה און זאגט רבי יהודה, דו ווייסט פארוואס די תורה זאגט מיר די ווארט ילבש? ווייל די תורה זאגט דיר אזוי, איך האב נאר דערמאנט צוויי, איך האב נאר דערמאנט דעם העמד און איך האב דערמאנט די הויזן. אבער זאלסטו וויסן ילבש, די רעשט דארפסטו אויך אנטון, דעם גארטל דארפסטו אנטון, דעם הוט דארפסטו אנטון, אוודאי דארפסטו א נארמאלע עבודה דו דארפסט אלעס אנטון, נאר כ'האב נישט אויסגעשריבן פונקטליך אלע קליידער, איך שרייב צוויי ווי מ'האט שוין מסביר געווען אויפן פריערדיגע שיעור פארוואס, און יעצט זאלסטו וויסן, ילבש, להביא מצנפת ואבנט, אוודאי דאס דארפסטו אויך גיין אנטון. רב דוסא אומר, רב דוסא זאגט ניין. לרבות בגדי כהן גדול ביום הכיפורים שכשרין לכהן הדיוט. רב דוסא זאגט די ווארט ילבש אוודאי איז איבעריג, אבער די תורה וויל דיר נישט קומען אויסלערנען מצנפת, אבנט, ניין ניין ניין, נישט דאס. די תורה וויל דיך אויסלערנען א צווייטע זאך. ילבש, דו כהן הדיוט מעגסט אנטון די קליידער וואס די כהן גדול האט גענוצט אויף יום כיפור. די פיר ווייסע קליידער וואס די כהן האט גענוצט יום כיפור, ער האט עס גענוצט אויף דעם הייליגסטן טאג, אינעם הייליגסטן פלאץ אין קדשי קדשים, ילבש, דו כהן הדיוט, מעגסט עס אנטון. דער כהן גדול וויל עס דיך געבן, דו ווילסט עס טראגן, געזונטערהייט, ילבש דו מעגסט עס אנטון. אמר רבי זאגט רבי, איין מינוט, איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט דא. שתי תשובות בדבר, צוויי קשיות האב איך אויף דיך. דו זאגסט מיר דו מעגסט טראגן די קליידער פון כהן גדול איין מינוט. חדא, דאבנטו של כהן גדול, לא זהה היא אבנטו של כהן הדיוט. און די ערשטע זאך רב דוסא דארפסטו דא פארשטיין, די גארטל איז געווען א פאלשע גארטל. ווי מיר ווייסן, רבי האט געהאלטן אז א כהן הדיוט איז געגאנגען מיט א גארטל פון כלאים א גאנצע יאר. דער כהן גדול איז געגאנגען מיט די זעלבע כלאים גארטל א גאנצע יאר, און די איינציגסטע טאג וואס מען געהאט א צווייטע גארטל איז געווען יום כיפור, כהן גדול יום כיפור האט געהאט א ווייסע גארטל. איז טענה'ט רבי, רבי דוסא דו ווילסט מיר קומען זאגן, די כהן גדול קען גיין א גאנץ יאר און נוצן דעם גארטל, און קען נוצן די פיר קליידער וואס די כהן גדול האט גענוצט אויף יום כיפור. אויף דעם וועל איך דיר פרעגן איין מינוט וויאזוי קענסטו דאס זאגן? לא זו היא אבנטו של כהן הדיוט, די גארטל, דאס איז דאך א חלק פון די פיר קליידער וואס די כהן גדול האט אנגעהאט יום כיפור, דאס איז נישט די ריכטיגע גארטל וואס די כהן הדיוט דארף יעצט טראגן דורכן יאר. דורכן יאר, אדער א גאנץ יאר די כהן הדיוט טראגט דאך א גארטל פון כלאים, לאמיר עס רופן דעם רויטן גארטל ווי מען זעט עס דא אויפן בילד. אויב אזוי ווי קענסטו מיר קומען זאגן כהן הדיוט, זאלסטו וויסן די תורה זאגט מיר ולבש, אה דו קענסט נוצן די פיר קליידער פונעם כהן גדול וואס ער האט געטראגן יום כיפור. יא אבער ס'איז די פאלשע גארטל, איז קענסט דאך נישט האבן אזא סארט לימוד טענה'ט רבי. ועוד, נאך מער זאגט רבי, בגדים שנשתמש בהם קדושה חמורה, תשתמש בהן קדושה קלה? רבי דוסא קענסט דיך פארשטעלן? ווי קענסטו זאגן אזא סארט זאך? דער כהן גדול מיט זיינע פיר קליידער איז דאך געווען אין קדשי קדשים, דעם הייליגסטן טאג פונעם יאר האט ער דאס געטראגן. ווילסט מיר זאגן דאס מעג יעצט א כהן הדיוט טראגן דורכן יאר? קען דאך נישט זיין. עבודה בגדים שנשתמש בהם קדושה חמורה תשתמש בהם קדושה קלה, קען נישט זיין אזא סארט זאך, מעלין בקודש ואין מורידין מען קען נישט מאכן אזא סארט זאך. און פאר דעם זאגט דער רבי זאלסטו וויסן, וואס דו רב דוסא וועסט מיר קומען זאגן, תורה זאגט מיר א איבריגע ווארט ילבש, אה דאס מיינט צו זאגן דו מעגסט טראגן די קליידער פונעם כהן גדול, זאגט דער רבי ניין, שתי תשובות בדבר, דאס קען נישט זיין. אלא מה תלמוד לומר ילבש, נאר אז רבי פירט אויס, למעשה, okay, אז נישט ווי רב דוסא, וואס האלט איך רבי למעשה, וואס זאגט מיר די תורה ילבש? זאגט ער זאלסט וויסן לרבות את השחקים, ס'קומט מיר צו זאגן ילבש אפילו אויסגעריבענע קליידער, אפילו קליידער וואס זעען שוין נישט אויס ניי, נישטא קיין לעכער אין דעם, ס'איז שוין גענוצט געווארן, וואלט איך געמיינט די כהן הדיוט מעג נישט נוצן אזעלכע סארט קליידער, אויף דעם זאלסטו וויסן ילבש, לרבות את השחקים, די קליידער פונעם כהן הדיוט, ס'מעג זען אז איינמאל מ'האט עס שוין גענוצט, ס'מוז נישט זיין ממש אינגאנצן ניי, ס'איז פיין. איז לאמיר מינוט צוריק גיין צו רב דוסא. רב דוסא וואס ער האט געזאגט ילבש מיינט צו זאגן לרבות בגדי כהן גדול, אז איך מעג נוצן די קליידער פונעם כהן גדול. איז רש"י מסביר ווי קום איך אן צו דעם? זאגט ער אזוי, ילבש, איך האב נאך איך האב נאך א פסוק וואס שטייט אויך די ווארט ילבש. דארטן שטייט ביי יום כיפור כתונת בד קודש ילבש. זאג איך דיר זאלסטו וויסן ילבש ילבש. ווען די תורה זאגט ביי אונז די איבריגע ווארט ילבש, מיינט עס צו זאגן אה ילבש ילבש. די קלייד וואס דו האסט געהאט דארטן, די כתונת בד קודש, ילבש וואס די כהן גדול האט אנגעטון, ילבש דאס מעג די כהן הדיוט אויכעט אנטון. וועסטו פרעגן, איין מינוט, וואס איז די גרויסע חידוש בכלל? פארוואס זאל איך נישט מעגן נוצן זיינע קליידער? יא, ער וויל עס מיר געבן, פארוואס זאל איך עס נישט קענען נוצן? נאר זאלסטו וויסן, די תורה זאגט אונז, ביי יום כיפור שטייט דארטן ובא אהרן אל אוהל מועד, ופשט את בגדי הבד אשר לבש בבואו אל הקודש, און די פסוק זאגט אונז, והניחם שם. וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, והניחם שם, וויל די תורה מיר זאגן, דאס איז נישט קלייד וואס מען קען איבערנוצן. און אוודאי נישט איבערגעבן פארן כהן הדיוט. פאר דעם זאגט רב דוסא ניין זאלסטו וויסן, איך האב א גזירה שווה, ולבש ולא ילבש ילבש, ביי אונז ביי תרומת הדשן שטייט א איבעריגע ווארט ילבש, דא ביי יום כיפור שטייט כתונת בד קודש ילבש, זאלסטו וויסן ילבש ילבש. זאלסטו וויסן, די קליידער וואס דער כהן גדול האט גענוצט יום כיפור, מעגסטו גיין איבערגעבן פאר כהן הדיוט. און ווי די גמרא פירט יעצט אויס, והניחם שם, פארוואס טאקע דער והניחם שם, וואס מיינט דאס? מלמד שהטעונם גניזה, תנא קמא לערנט, והניחם שם קומט דיר אויסצולערנען זאלסטו וויסן, די קליידער דארפסטו שפעטער לייגן גניזה, קיינער מעג עס נישט איבערנוצן, מען דארף עס אריינלייגן גניזה. רב דוסא אומר רב דוסא זאגט ניין, ווי מען האט יעצט מסביר געווען, ראויין הן לכהן הדיוט, דו מעגסט זיי איבערגעבן פאר כהן הדיוט. איי וועסט מיר פרעגן מה תלמוד לומר והניחם שם, די תורה זאגט דאך אבער פארט והניחם שם, אויב אזוי וואס מיינט דער והניחם שם? אז דו זאגסט מיר יעצט אז די כהן הדיוט מעג עס איבערנוצן, פארוואס שטייט אין די תורה והניחם שם? נאר וואס שלא ישתמש בהן יום כיפור אחר, נאר די זאך וואס די תורה וויל דיך אויסלערנען איז, דו כהן גדול, דו מעגסט עס נישט איבערנוצן, והניחם שם, דו דארפסט עס לאזן דארטן. גיין איבערגעבן פאר כהן הדיוט, ער זאל עס נוצן דורכן יאר, געזונטהייט, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. אבער כהן גדול, דו זאלסט איבערנוצן די זעלבע קליידער קומענדיגע יאר, דאס זאלסטו וויסן ניין, והניחם שם. איז לאמיר יעצט צוריק גיין, אונז האבן אנגעהויבן א מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט ריש לקיש, איז תרומת הדשן אן עבודה צו נישט? האט די גמרא געזאגט, לימא כתנאי, און מ'האט יעצט געברענגט די גאנצע ברייתא. וואס האט עס מיט אונז? ווי קום איך יעצט אן צו א לימא כתנאי? איז פירט די גמרא אויס אזוי, מאי לאו בהא קמיפלגי, איך וועל דיר יעצט מסביר זיין, דאס איז געווען דא די מחלוקת. לאמיר אנקוקן, דמר סבר עבודה היא, רבי יהודה וואס ער האט געהאלטן, ילבש קומט מיר צו זאגן לרבות מצנפת ואבנט, פארוואס זאגט ער גיי צולייגן, די תורה זאגט מיר צוויי קליידער, אבער ילבש גיי צולייגן נאך די אנדערע צוויי קליידער אויכעט? פארוואס דמר סבר עבודה היא, ווייל ער געהאלטן עס איז א געהעריגע עבודה, און אז ס'איז א געהעריגע עבודה מוז איך טראגן אלע פיר קליידער, זאג איך די ווארט ילבש, זאלסט נישט מיינען דאס איז נישט קיין עבודה מען דארף נאר אנטוהן די צוויי קליידער, די כתונת בד, מיט די מכנסי בד. ניין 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 זאלסטו וויסן ילבש, אלע פיר קליידער דארפסטו אנטוהן, ווייל דאס איז א געהעריגע עבודה. ומר סבר, מה שאין כן רב דוסא, ער געהאלטן לאו עבודה היא, און פארדעם די תורה זאגט מיר נישט גיי אנטוהן נאך צוויי קליידער, באמת קענסטו עס מאכן טאקע נאר מיט די בד און מכנסי בד. איי וואס זאגסט מיר א ווארט ילבש? יא, ילבש איז צו זאגן קענסטו אנטון די קליידער פונעם כהן גדול, דו מעגסט נוצן זיינע קליידער ווען דו ווילסט גיין מאכן דיין עבודה דורכן טאג, אבער צו זאגן דו מוזט אנטון נאך צוויי קליידער? ניין וואס עפעס? דאס איז נישט קיין עבודה. דאס יא, מיט די בד, מכנסי בד דאס דארפסטו האבן, אבער אלע פיר קליידער ניין, ווייל דאס איז נישט קיין עבודה. זע איך דאך דא רבי יהודה האט געהאלטן אז תרומת הדשן איז אן עבודה, דאס איז דאך ממש ווי רבי יוחנן געהאלטן, רבי דוסא האט געהאלטן אז עס איז נישט קיין עבודה אזוי ווי ריש לקיש האט געהאלטן, און אויב אזוי האב איך לימא כתנאי קען איך זיי צוזאמשטעלן זייער גוט צוזאמען, רבי יהודה געהאלטן ס'איז אן עבודה, און רבי דוסא זאגט ניין ס'איז נישט קיין עבודה, דאס איז ממש אונזערע מחלוקת וואס אונז האבן געהאט ביז אהער. אויף דעם זאגט די גמרא לא, ניין ניין נישט אזוי שנעל, זאלסטו וויסן דכולי עלמא עבודה היא, בעצם אין אמת'ן אריין, יעדער איינער האלט תרומת הדשן איז אן עבודה, און אוודאי אויב אזוי מען מוז גיין מיט די פיר קליידער. נאר וואס בהכא בהא קמיפלגי, דא וואס איז דא די מחלוקת אויב אזוי? פארוואס לפי רבי יהודה לערן איך ילבש, דאס איז להביא מצנפת ואבנט, און רב דוסא זאגט ניין ילבש קומט צו זאגן אה, קענסט נוצן די קליידער פונעם כהן גדול. רב דוסא, איך האב געמיינט ס'איז אן עבודה איך דארף דאך אנטון אלע פיר קליידער פארוואס לערנסטו דאס נישט אויס פון ילבש? נאר וואס, מר סבר צריכה קרא לרבי יהודה, רבי יהודה האט געהאלטן, אנע דעם וואס די תורה זאל מיר נישט זאגן ילבש, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, איך וואלט נישט געוואוסט אז איך מוז אנטון די אנדערע צוויי קליידער, קומט מיר די תורה זאגן ילבש, להביא מצנפת ואבנט, ומר סבר רב דוסא געהאלטן ניין, לא צריכה קרא לרבי יהודה, דאס איז פשוט, ס'איז אן עבודה, אז ס'איז אן עבודה מוז איך גיין מיט פיר קליידער, וואס די תורה דערמאנט צוויי, האבן מיר שוין געשמועסט אין די פריערדיגע שיעור. איז פאר דעם, אבער דאס איז פשוט, אוודאי ווען די תורה זאגט מיר אז איך מוז מאכן תרומת הדשן, אוודאי מוז איך עס מאכן און איך מוז מאכן מיט אלע פיר קליידער. אויב אזוי די ווארט ילבש דאך ווייטער איבעריג. און צו גיין לערנען איך מוז אנטון די אנדערע צוויי קליידער דאס דארף איך נישט האבן די ווארט ילבש, ווייל לפי רב דוסא דאס איז פשוט. זאגט מיר די ווארט ילבש, לרבות בגדי כהן גדול אז דו מעגסט עס טראגן דורכן יאר. אבער צו זאגן דא דא א מחלוקת צו יא עבודה צו נישט עבודה, אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאס איז נישט בכלל נישט די שמועס דא, און פון דא ברענגט מען נישט קיין ראיה, און דאס איז נישט קיין לימא כתנאי. זאגט די גמרא ווייטער, בעי ר' אבין, פרעגט ר' אבין א שאלה, תרומת הדשן בכמה? ווען די כהן גייט ארויף אויפן מזבח און ער גייט דא מאכן תרומת הדשן, וויפיל דארף ער ארויפלייגן אויף זיין shovel? זאגט ער אזוי, אינעם פסוק שטייט דאך ולבש הכהן מדי בד ומכנסי בד ילבש על בשרו והרים את הדשן, יעצט די הרמה, וויפיל דארף איך דא ארויפלייגן? וואס מיינט והרים? די גמרא גייט יעצט זוכן אנדערע פלעצער וואס שטייט די לשון, ער זאגט אזוי, מתרומת מעשר ילפינן לה, איך קען עס ארויסלערנען פון תרומת מעשר וואס דאס איז א צענטל, וואס דארט שטייט והרימותי ממנה תרומת השם מעשר מן המעשר. אדער איך האב א צווייטן פלאץ, או מתרומת מדין ילפינן לה, איך קען עס ארויסלערנען פון מתרומת מדין, נאכן מלחמה פון מדין האבן זיי אויך געגעבן מעשר, אבער דארט האט מען געגעבן איינס פון 500. ווי עס שטייט אויך א לשון והרימותי מכס לה' מאת אנשי המלחמה היוצאים לצבא, אחד נפש מחמש המאות מן אדם, מען האט געגעבן איינס פון 500. אויב איז אפשר די שיעור ווען איך גיי דא מאכן תרומת הדשן, מוז זיין איינס פון 500. דאס הייסט, שטעל איך עס צו צו מעשר וואס דאס איז א צענטל, אדער ניין שטעל איך עס צו צו דעם, צו די מלחמה מדיין, וואס דארטן איז איינס פון 500. אויף דעם זאגט די גמרא, עס איז נישט דאס און נישט דאס, תא שמע, דתני רב חייא, נאמר כאן והרים, ונאמר להלן והרים. ביי אונז שטייט די ווארט והרים, זאלסטו וויסן איך האב א צווייטע פסוק, וואס שטייט אויך קלאר דעם ווארט והרים. ווי די פסוק זאגט אונז, והרים ממנו בקומצו. וואס מיינט בקומצו? מה להלן בקומצו? אזוי ווי דארטן איז בקומצו וואס גייט אריין אין מיינע דריי פינגערס, דאס דארף איך אריינגעבן, דאס איז מיין מנחה, אויב אזוי דא אויכעט, אף כאן בקומצו, דא אויכעט, ווען איך גיי מאכן תרומת הדשן, לייגסטו אריין וויפיל ס'פאסט אריין בקומצו אין דיינע דריי פינגערס, און בעצם נאר דאס דארפסטו האבן. איז דאס מיינט נישט אז די כהן ווען ער גייט יעצט מאכן תרומת הדשן, כאפט אן די הייסע אש און לייגט עס ארויף אזוי אויף זיין shovel. נאר וואס ווען דו גייסט ארויפלייגן, רעכן אויס בעצם וויפיל וואלט אריינגעגאנגען דיין דריי פינגערס, און דאס זאלסטו מאכן זיכער אז אזא שיעור זאל ליגן אויף דיין shovel, און מיט דעם האסטו יוצא געווען די מצוה פון תרומת הדשן. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב, זאגט רב, ארבע עבודות זר חייב עליהן מיתה, זאלסטו וויסן ס'דא פיר עבודות, ווען א זר גייט צו און ער זאל גיין מאכן א עבודה, אוודאי צו גיין און מאכן עבודה איז אסור, דו טארסט נישט טון אזא סארט זאך. אבער אויף פיר זאכן קומט זיך דיר אפילו מיתה. וואס די פיר זאכן? זריקה, גיין שפריצן, הקטרה, גיין פארברענען אויפן מזבח, וניסוך המים, וואס מען גייט מאכן סוכות, און ניסוך היין, וואס מען קען מאכן יעדן טאג. די אלע פיר עבודות, אז דו זר גייסט צוגיין דו גייסט מאכן די עבודה, חייב מיתה. ולוי אמר, לוי זאגט, איך האב נאך צוצולייגן איינס, איך בין מסכים מיט די פיר, אבער אף תרומת הדשן, ס'איז דא א פיפטע, תרומת הדשן, אז דו גייסט מאכן תרומת הדשן זאלסטו וויסן, ביסטו חייב מיתה. וכן תני לוי במתניתא, און אזוי האט אויך לוי געלערנט זיין ברייתא, ס'איז דא פינף זאכן, די זריקה, הקטרה, ניסוך המים מיט ניסוך היין, מיט תרומת הדשן, אז די ישראל, אדער איינער וואס איז נישט קיין כהן ער גייט מאכן די עבודה, זאלסטו וויסן חייב מיתה. וכן תני לוי במתניתא, אף תרומת הדשן. איז פרעגט די גמרא יעצט, מאי טעמא דרב? לאמיר דא פארשטיין שיטת רב. רב האט געזאגט ס'נאר דא פיר זאכן, די הקטרה, די זריקה, ניסוך המים מיט ניסוך היין, אויף די פיר זאכן, אז דו גייסט צוגיין און דו גייסט עס מאכן, חייב מיתה. לאמיר דא פארשטיין וואס איז די סיבה פון דעם. זאגט אזוי, דכתיב אין פסוק שטייט, ואתה ובניך איתך תשמרו את כהונתכם. דו מיט דיינע קינדער, ענק דארפן אכטונג געבן אויף ענקער כהונה, לכל דבר המזבח, יעדע זאך וואס האט צו טון מיט די מזבח, ולמבית לפרוכת ועבדתם, אדער אינעווייניג אין קדשי קדשים, ס'איז ענקער עבודה, ענק דארפן אלעס טון. עבודת מתנה אתן את כהונתכם, ס'איז ענקער מתנה ס'איז פאר ענק, והזר הקרב יומת, און א זר וואס גייט מאכן עבודה, זאלסטו וויסן יומת ס'קומט זיך אים מיתה. איז זאגט רב, איך וועל דיר מסביר זיין דעם פסוק, און איך וועל צונעמען דעם פסוק, און איך וועל דיר מחליט איך וועל דיר מסביר זיין ווי בין איך אנגעקומען, די פיר, און תרומת הדשן, דאס נישט. זאגט ער אזוי, עבודת מתנה, ווען די תורה זאגט אונז עבודת מתנה, וואס מיינט עס? ולא עבודת סילוק. וויל די תורה מיר אויסלערנען, אז ס'מוז זיין אן עבודת מתנה, א זאך וואס איך געב. תרומת הדשן איז א זאך וואס איך נעם אראפ פונעם מזבח. אראפנעמען, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן די חיוב מיתה. ווען איז געזאגט געווארן די חיוב מיתה? אויף עבודת מתנה, אויפן צולייגן. אז איך האב א זר וואס קומט, און ער גייט מיר עפעס צולייגן, דעמאלס זאלסטו וויסן ביסטו חייב מיתה. אבער סילוק, אראפנעמען, ווי תרומת הדשן, איך נעם אראפ פונעם מזבח, קיין מיתה איז נישט געזאגט געווארן אויף דעם. זאגט ער ווייטער, ועבדתם, די תורה זאגט אונז אויך ועבדתם, טייטש איך אויס דאס ועבד תם, דאס מיינט צו זאגן עבודה תמה ולא עבודה שיש אחריה עבודה. די תורה מאכט מיר נאך א קאנדישן. חוץ דעם זאגט רב, חוץ דעם וואס איך האב דיר יעצט געזאגט, ווען ביסטו חייב מיתה, דאס איז נאר ווען דו לייגסט צו, אבער נישט ווען דו נעמסט אראפ, איז דא נאך א קאנדישן, ועבדתם, ועבד תם. ס'איז א איבריגע ווארט, בעצם ס'קומט נישט דא אריין, נאר די תורה וויל מיר אויסלערנען, אז נאר א זאך וואס איז א קאמפליט עבודה, מיט דעם האסטו געענדיגט די עבודה, דעמאלטס ביסטו חייב מיתה. ווי למשל שחיטה, ס'איז נישט קיין ענדיגן עבודה, די שחיטה איז נאר מ'זאל קענען צוריק קומען שפעטער גיין שפריצן אויפן מזבח. די הולכה, קבלה, דאס זענען אלעס זאכן וואס פירט נאר אויף צוצוקומען צו גיין קענען שפריצן אויפן מזבח. איז פאר דעם די אלע זאכן אז א זר מאכט עס, קיין חיוב מיתה איז נישט דא. ווען איז דא א חיוב מיתה? ועבדתם, ווען דו האסט געמאכט א מושלמ'דיגע זאך, ביסט געגאנגען מאכן א זריקה, יעצט ביסטו חייב. ביסט געגאנגען מאכן א הקטרה, יעצט ביסטו חייב. האסט געמאכט ניסוך המים, ניסוך היין, דאס זענען אלעס קאמפליטע עבודות, יעצט זאלסטו וויסן יעצט ביסטו חייב מיתה. אבער א זאך וואס איז א האלבע מעשה, א שחיטה, א קבלה, א הולכה, אויף דעם קיין חיוב מיתה אויף דעם נישט דא אויף דעם. ולוי, און לוי וואס ער האט דאך געזאגט ס'איז דא פינף זאכן וואס ער האט צוגעלייגט נאך תרומת הדשן אויכעט, זאגט ער זאלסטו וויסן, רבי רחמנא לכל דבר המזבח, די תורה זאגט מיר עפעס א ווארט לכל דבר המזבח, וואס הייסט וואס ווילסט מיר דא צולייגן, ווילסט מיר עפעס מרבה זיין? דאס הייסט אזוי, איך בין מסכים ועבדתם, ס'מוז זיין אן עבודה תמה, איך בין מסכים עבודת מתנה, ס'מוז זיין א צולייגן און נישט אראפנעמען, איך בין אלעס מסכים זאגט לוי, אבער איין זאך אנדערש ווי רב, איך לייג צו תרומת הדשן, ווייל די תורה זאגט מיר לכל דבר המזבח, און דאס מוז עפעס מרבה זיין. וואס בין איך מרבה? איך בין מרבה תרומת הדשן, הגם בעצם תרומת הדשן וואס איז א סילוק, ס'איז אראפנעמען, אבער די תורה וויל מיר עפעס צולייגן לכל דבר המזבח, עפעס צו טון מיטן מזבח. וואס? לייג איך צו די תרומת הדשן, אז דו ישראל, אז דו זר, דו גייסט מאכן תרומת הדשן, זאלסטו וויסן קומט זיך דיר מיתה אויף דעם. פרעגט די גמרא ורב, אקעי רב, זיי דו מסביר, ס'איז דאך דא א ווארט דא לכל דבר המזבח זיי דו דאס דורש, און אויב דו גייסט עס לערנען אזוי ווי לוי קומט דאך אויס אז תרומת הדשן איז אויך אינקלודעד, אבער דו האסט נאר געזאגט פיר נישט פינף. איז ורב, ההוא לאתויי שבע הזאות שבפנים ושבמצורע. זאגט רב, איך לייג צו א צווייטע זאך. ס'דא געוויסע חטאות וואס די בלוט פון דעם שפריצט זיך נישט אינדרויסן אויפן מזבח, נאר כ'שפריץ עס אינעווייניג. כ'גיי צום פרוכת, פארן קדשי קדשים איך גיי שפריצן דארטן. צו א מצורע איך נעם זיין אויל און איך שפריץ עס דארטן אדער כנגד דארטן. איז דאס וואלט נישט געווען א חלק פון די זריקה פשטות. ס'איז דאך נישט אויפן מזבח, ס'איז סתם ערגעץ. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, לכל דבר המזבח, דאס איז אויכעט אינקלודעד, ס'דא די הזאות וואס איז אינעווייניג, ס'איז דא די מצורע, אים זאלסטו וויסן לכל דבר המזבח, דאס לערן איך ארויס פון דארטן. אבער צולייגן תרומת הדשן, אויף דעם זאגט רב ניין, דאס לערן איך נישט פון דארטן. ולוי, לפי לוי איין מינוט, די הזאה שבפנים, די מצורע דאס איז טאקע נישט קיין עבודה, די זר קען עס גיין מאכן? זאגט לוי ניין ניין ניין, אוודאי דאס איז א חלק פון זריקה, אבער נפקא ליה מדבר וכל דבר, זאגט לוי, איך קען צוטיילן דעם ווארט לכל און דבר המזבח, און איך צוטייל דאס, און איך זאג אזוי, ווען די תורה זאגט מיר לכל, קומט דאס אויס צו לערנען עפעס צולייגן, וואס לייג איך צו? הזאה שבפנים און די מצורע. דבר המזבח, דאס לערן איך אויס, א צווייטע זאך, תרומת הדשן, הגם ס'איז סילוק, אבער ניין דבר המזבח לייגט מען צו, תרומת הדשן דאס איז יא אינקלודעד, א זר וואס גייט עס מאכן איז חייב מיתה. נו, ורב, מאכט איר די זעלבע זאך? זאגט ער ניין, דבר וכל דבר לא דריש, איך האב נישט געהאט דעם דרשה, צו טיילן דאס אויף צוויי קען איך נישט, לערן איך ארויס איין זאך, די איין זאך וואס איך לערן ארויס פון דעם איז הוצאה שבפ די הזאה וואס איז אינעווייניג אז דאס הייסט אויך אן הזאה, און די מצורע אז דאס הייסט אויך אן הזאה. און פאר דעם זאלסטו וויסן האב איך נישט איבריג פאר תרומת הדשן, פאר דעם לערן איך פיר, די זריקה, הקטרה, ניסוך המים, ניסוך היין, דאס איז אוודאי דא אן איסור אויף דעם, א זר וואס גייט עס מאכן איז חייב מיתה, תרומת הדשן, איך האב נישט קיין לימוד אויף דעם. פרעגט די גמרא יעצט, לפי לוי, לאמיר דיך א מינוט צונעמען, לאמיר מיט קוקן וואס דו האסט דא געטון. זאגסט דו מיר לוי אזוי, די תורה מאכט מיר צוויי קאנדישאנס, ועבדתם, ס'מוז זיין אן עבודה תמה. זאלסטו וויסן נאך א זאך, די תורה זאגט מיר. עבודת מתנה, ס'מוז זיין ווען דו לייגסט צו און נישט ווען דו נעמסט אראפ. האסטו מיר געזאגט, דבר המזבח, זאגט מיר דבר המזבח, הגם תרומת הדשן איז בעצם אראפנעמען פונעם מזבח, אבער דאס לייג איך צו, דאס ליגט אין דבר המזבח, לרבות תרומת הדשן אויכעט. פרעג איך דיר איין מינוט. ואימא, לאמיר אנקוקן דעם פסוק אביסל אנדערשט. לכל דבר המזבח איז דאך א כלל. לכל דבר המזבח, ס'איז א כלל. עבודת מתנה איז מער ספעסיפיק, דאס איז א פרט. און איך זאג דיר דווקא צולייגן און נישט אראפנעמען. מיר ווייסן דאך, כלל ופרט, ווען איך האב א כלל מיט א פרט, אין בכלל אלא מה שבפרט. די כלל מוז זיך צושטעלן צום פרט. דאס הייסט, וואס דו זאלסט נאר אריינלייגן אין דעם כלל, מוז עס שטימען מיטן פרט, צולייגן, אבער נישט אראפנעמען. דאס הייסט, אפילו דו ווילסט מיר עפעס צולייגן אין דעם כלל, מוז ער שטימען מיטן פרט, און די פרט זאגט מיר עבודת מתנה, צולייגן, אבער נישט אראפנעמען. און אויב אזוי, אויב זאג איך דיר אז וואס? איך האב דא א כלל ופרט, און די נארמאל די די רול איז דאך אז וואס? כלל ופרט אין בכלל אלא מה שבפרט, קומט דאך אויס, עבודת מתנה אין, דווקא צולייגן, דא דא א פראבלעם פאר די זר, אבער עבודת סילוק לא, אבער ביים אראפנעמען, וועט נישט זיין קיין מיתה פארן זר, ווייל וואס דו ווילסט נאר צולייגן אינעם כלל, צו ס'זאל זיין עניטינג צו אנדערע זאכן מיטן מזבח, ווי דו האסט געוואלט לייגן תרומת הדשן, מוז זיך אבער צושטעלן צום פרט, און ס'מוז זיין עבודת מתנה, ארויפלייגן און נישט אראפנעמען. און אויב אזוי פרעג איך דיר לוי, ווי קענסטו מיר קומען זאגן, תרומת הדשן איז אינקלודעד, וויבאלד די תורה זאגט מדבר המזבח? איין מינוט ס'מוז שטימען מיטן פרט, און די פרט זאגט מיר אז נאר ארויפלייגן אבער נישט אראפנעמען. ווי קענסטו מיר קומען זאגן אז תרומת הדשן איז א חלק פון די עבודות וואס די זר גייט עס מאכן איז אויף דעם חייב מיתה? אויף דעם ענטפערט ער אמר קרא ולמבית לפרוכת ועבדתם. זאגט ער קוק איין מינוט דא, דו האסט טאקע א קליינע פרט, אבער ס'שטייט דא ווערטער אינמיטן, ולמבית לפרוכת ועבדתם. און פאר דעם זאג איך דיר איך גיי דא צוטיילן דעם פסוק. ס'דא צוויי zones, ס'דא לכל דבר המזבח, ס'דא זאכן וואס זענען דערויסן ווי די מזבח שטייט, און ס'דא א אנדערע רול, ולמבית לפרוכת, זאכן וואס געשען אינעווייניג אינעם קדשי קדשים. און פאר דעם צוטייל איך דיר דעם פסוק אזוי, און איך זאג אזוי, אל מבית לפרוכת, זאכן וואס געשען אינעווייניג אין קדשי קדשים, דארטן איז דא די conditions, הוא דעבודת מתנה, דארטן מוז עס זיין אז איך לייג צו און נישט אראפנעמען, ולא עבודת סילוק און אז דו נעמסט אראפ, האט עס נישט קיין מיתה פאר'ן זר. אבער הא בחוץ, אבער דארט ווי די מזבח שטייט, אפילו עבודת סילוק, דארטן איז יא דא עבודת סילוק איז אויך א פראבלעם פאר'ן זר. דאס הייסט, איך האב א כלל און פרט? זאגט ער ניין ניין ניין. איך האב א כלל וואס דאס רעדט פון איין zone, שפעטער האב איך א פרט וואס ער רעדט נאר ולמבית לפרוכת נאר פונעם קדשי קדשים אינעווייניג. פארדעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אינדערויסן ווי די מזבח שטייט, דארט גייט מען נישט אן ארויפלייגן אראפנעמען, די עבודת מתנה, דאס איז נאר געזאגט ולמבית לפרוכת, נאר אין קדשי קדשים, אבער ארויפלייגן אראפנעמען אינדרויסן ביי די מזבח, דארטן קענסטו אלעס, וואס דו זאלסט נאר טון ביסטו עובר, און פאר דעם זאלסטו וויסן תרומת הדשן, הגם ס'איז סילוק, אבער וויבאלד ס'איז אינדרויסן שטערט מיר דאס נישט, און דו ביסט חייב מיתה אויף דעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט, דו האסט מיר יעצט געוואלט זאגן, דו ווילסט connect ן די ולמבית לפרוכת צוזאמען מיט עבודת מתנה, אבער פרעג איך דיר, הכא ועבדתם נמי אל מבית לפרוכת הוא, די ווארט ועבדתם, וואס דאס לערנט מיך אויס אז דו מוזט דא מאכן אן עבודה תמה, א מושלמ'דיגע ארבעט, און ערשט דעמאלטס ביסטו חייב מיתה, נמי אל מבית לפרוכת הוא. ווילסטו מיר זאגן אז די כלל איז אויך נאר אין קדשי קדשים אינעווייניג, די עבודה תמה ולא שיש אחריה עבודה, אז אין קדשי קדשים ווען ביסטו חייב מיתה, ווען דו האסט אויך דעם תנאי פון עבודה תמה, דו האסט געמאכט א מושלמ'דיגע ארבעט. אבער הא בחוץ, אבער אינדערויסן, אפילו עבודה שיש אחריה עבודה. קומט אויס אז בחוץ איז דא יעדע ארבעט עס צו זיין חייב מיתה, אפילו דו האסט נישט געענדיגט דיין ארבעט, און אויב אזוי בין איך אסאך מער ווי נאר דיין פיר. איז פרעגט ער אזוי, די לוי וואס דו האסט מיר געוואלט connect ן און זאגן ולמבית לפרוכת, אויף דעם איז געזאגט אז דארט מוז זיין ארויפלייגן און נישט אראפנעמען, דארט מוז זיין עבודת מתנה. פרעגט ער די ווארט ועבדתם שטייט דאך אינמיטן, און אויב אזוי ליגט עס אויך נאר פאר קדשי קדשים, דאס הייסט אבער אינדרויסן. און דארט ווי די מזבח שטייט, איז נישט דא די כלל פון עבודה תמה, נישט דא דארטן דעם כלל פון עבודת מתנה, קומט אויס יעדע זאך וואס די זר זאל נאר טון איז ער חייב מיתה. וואס קומסטו מיר זאגן ס'דא פיר זאכן, לפי דיר דא פינף זאכן, וואס יעדע זאך וואס ער זאל נאר טון איז ער חייב מיתה. אלא מאי, ווילסטו מיר זאגן דער כלל פון והעבדתם איז אויך אינדערויסן? אויב אזוי דער כלל פון עבודת מתנה מוז אויך זיין אויך אינדערויסן, און קענסט מיר ווייטער נישט קומען זאגן חלק דא, אזוי און אהער, אזוי און אהין. און אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער, אויב איב מוז איבעראל שטימען כלל ופרט, אויב אזוי קענסט נישט צולערנען די עבודה דא פון תרומת הדשן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, והעבדתם הדר ערבי קרא, זאגט ער אזוי, די תורה זאגט אונז והעבדתם, ו' מוסיף על ענין ראשון, זאגט מיר די ו' זאלסטו וויסן, דאס גייט אויכעט אויפן זוים פונעם מזבח, און איך לערן אזוי, לכל דבר המזבח, דארטן דא איין פראבלעם פון והעבדתם, ווען ביסטו עובר? ס'מוז זיין עבודה תמה. ארויפלייגן אראפלייגן דאס גייט מיר נישט אן, און פאר דעם תרומת הדשן זאלסטו וויסן ביסטו עובר. אינעווייניג אין קדשי קדשים? אוודאי דארטן די איסור, ס'מוז זיין עבודה תמה, plus ס'מוז אויכעט זיין אן עבודה וואס איז ארויפלייגן און נישט אראפנעמען. אבער ארויפלייגן און אראפנעמען אינדרויסן ביי די מזבח, דארטן מאכט מיר דאס נישט קיין חילוק. און פאר דעם זאגט ער, קומט דאך אויס, וויבאלד תרומת הדשן איז דאך אן עבודה פון אינדרויסן, קומט דאך אויס, כ'ווייס ס'איז טאקע א סילוק, אבער אויף דעם נישט געזאגט געווארן סילוק, אינדרויסן האב איך נישט קיין פראבלעם מיט סילוק. קומט דאך אויס אז תרומת הדשן איז אויך אן עבודה אויף דעם וואס דו ביסט חייב מיתה. מה שאין כן רב זאגט ניין וואס עפעס? די גאנצע לימוד האב איך נישט, ס'איז אלעס איין גרויסע לימוד, ס'איז אלעס לכל דבר המזבח, די חלק פון קדשי קדשים ס'איז אלעס די זעלבע זאך, סיי אינעווייניג סיי אינדרויסן, צוויי conditions האב איך, ס'מוז זיין עבודה תמה, plus ס'מוז זיין ארויפלייגן און נישט אראפנעמען. תרומת הדשן איז א עבודה וואס איך נעם אראפ, נישט וואס איך לייג ארויף, אויב אזוי זאלסטו וויסן, ביסטו נישט עובר אויף דעם, און פאר דעם קומט ער אן צו פיר, וואס די פיר זענען טאקע אלע זאכן וואס ער גיבט, און ס'איז זאכן וואס זענען עבודה תמה, דו ביסט משלים די ארבעט, און פאר דעם ביסטו חייב מיתה.